gihugu ca Liberia. Uwo nawe akaba yaraje azanye ubutumwa yarungikanywe n'umukuru w'igihugu ca Liberia. Ubwo butumwa nabwo bukaba bwari gusaba ko Uburundi bwoshigikira ico gihugu kuko gisanzwe kigomba kwitoza kuja mu kanama k'umutekano k'ishirahamwe ry'ibihugu vyo kw'isi yose, akanama ariko akaba agomba kujayo nk'umunywanyi bita membre non permanent, Conseil de sécurité des Nations Unies. Ubwo butumwa rero bw'igihugu cacu n'ico Ndayishimiye yabwumvise, abwakira nkama, hanyuma aravuga ati: "Turavye ko ibihugu byacu bisanzwe bifitanye imigenderanire myiza, turavye kahise gahuza ibihugu byacu uko ari bibiri, turavye ingene twitaye ku rutare twese ku rugero rumwe kugira ngo ibihugu byacu tubisubize mu nzira ya demokarasi, mbere tubishire no ku rindi rw'iterambere," ati: "Turabona yuko atacobuza yuko dushyigikira ico gihugu cacu kuri uko kwitoza muri ako kanama kajejwe umutekano mu bumwe bw'ibihugu byo kw'isi yose."